Oh, nagre-record na tayo. Chong! Ay, si Angel, nakapanty. Ay. Gagawin yan. Burahin mo yan. Upload ko to sa YouTube. Si Angel na nakapanty. Kagigising lang. Try mo. Try mo! Yan, makikita kung gaano kakabad na anak. I-upload ko yun sa YouTube. Kung sigaw-sigaw mo ako. Sige. Marte-arte ka. Mama! Ayan. Tama na yan, mahubos yung alcohol. Nak, tama na yan. Hiningi ko lang kay tatay yan eh. May sakit ka, baby. Baby, may sakit ka. Oh, kawawa naman. Oh, yung boto nyo. Kainin nyo na. Oh, malamig na. Video. Video to anak, hindi picture.